Ces peb pab los yuav khoom, yuav pab los mus saib daim npis ces yuav los mus yuav khoom lawm, yuav mus yuav khoom rau mam li mus nrad. Peb tuaj txog Xav Vas no ces tuaj yuav rau tshua ho nres yuav ntawm no mam li mus caum saib peb pais yuav khoom yuav ub yuav no thiab os. Ntshe muaj ib cas tsis muaj ces ntshe yuav laib mus yuav ua yuav rau ub rau no xwb na yom, ces nej sawv daws caum nrog peb mus thiab na. Khob laib, khob thiab hnab ntis mos, pab mais khob thiab hnab ntis mos thiab luam yeeb thiab. Yuav qaib ob tug thiab no, qaib yuav thiab. Qaib tsis mas saib cov lawv muag tom teb tas. Qaib no yuav li cas tso tus poj tus lau. Xyov cov foob xyov koj, tab sis mas peb cov Ob pob lawm. Ob pob puas tau txaus? Cov loj xob seb. Cov no rau nyab. Yuav peb pob yog ntawd, loj tsawg pob. Yog, neb sau cov, saib koj daim ntawd mas. Yuav cov loj no, yeej tsis tau poj mas laij tias cov puas cas li. Ua ntawd ntag. Ntau tsis qab yom. Yuav kua txob pais thiaj li tau ua laj thiab. Mus pliag txog pem, pais puag pem ces tsis muaj tab laj li. No ces luj tau zaub na, luj tau ob peb lus thiab. Nej tau noj su li? Noj, tsam no lig kawg, yog nej tsis tau noj mas tshaib plab lawm. No ces los yuav tais diav thiab yuav tais fom, yuav tais paj. Ces tus nyab nkawd yuav khaub ncaws, yuav khoom no rau kuv nrog nws los npias rau, pais puag tom pais yuav ib lub tsho tim no rau nws los npias rau na. Tam no ces peb ho los khiav ntawm no thiab na. Qhov ntawd laib mas. Muab cov npias txav rau pem toj. Cov npias tus rau pem. Peb cov nyob saum nab txais. Peb yuav luag tsis tau npias haus na. Es hais tias ntshe peb mus tsis txog tom hab tsib tag li os. Peb txog tom mas peb mus yos. Ntshe tsam peb cov no yog neeg ncaj ncees nyiag no. Rau kiag koj txiv tsheb. Los au 21 hnub no. Los au 21 hnub no. Kuv tau hnov tias 21 los 28 ne? 28 yam. Pem xib ces au 5 las. Tsis yog, yuav pem xib ntau dua cov npias rau qhov pem poj niam tu heev zog ne. Xwb tab sis twb yog ntshe lawv sab pem no ntshe lawv tsis tshua. Ces peb tsaws tau npias, npaj tau npias ces peb yuav tawm pais, peb yuav tau khoom txhij tas thiab ces peb yuav tawm mus lawm na sawv no. Tam no ces wb rov qab los yuav ib qho mov na yom, yuav ib qho mov thiab ib qho zaub rau peb noj hmo na. Ntshe peb yuav mus txog pem ces peb pas tas peb noj su yom, ces hmo no peb mus tau yuav ib qho me noj, tsam ib pliag ces pais ces ho haus cawv tej ho qaug cawv thiab yom, ces wb ho npaj qho hmo rau. Mov kim tiag tiag yog ib lus 20 phav yom. Mov ib lus 20 phav. Paj tws, paj tws ib tib hab cov me ais ho. Peb yuav mas. Qhov twg? Tam no ces peb tuaj txog ntawm no ces peb ho rov qab nres noj ib lwm mov no rau na. Yuav tsaus ntuj thiab ces tuaj ib hnub no peb twb noj su pas tas thiab yom, tab sis mas ib yam tias tsaus ntuj no thiab ces tshaib plab thiab ces yuav rov qab noj ib qho Mov me me ua ntej rau tsam ib chim ces pais ces cov txiv neej ho mus haus cawv thiab no ces tsam qaug cawv thiab ces rov qab noj ib lwm mov tso. Ib hnub peb noj ob lwm su na, noj ob lwm su mus tsis txog niam tais lawv li. Tsis paub ces muab ntxeev kiag mas yog tsis paub na, muab ntxeev kiag li ib ha. No tshaj plaws, tuaj txog pem Xeev Khuam no ces hnav khaub ncaws Hmoob los tseem rov qab loj looj tsho rau no tiag tiag li. Los ntxuav tag, ntxuav tag noj mov. Tsi nrad na. Sawv los ze ze tom no ne, nej los kom ze ze tom. Sawv, sawv kom zoo, Loov, sawv zoo Loov. Sawv los, es tso qhov duab cia. Tau mob koj qhov loj tau. Hnub no ces zoo siab tshaj plaws li thiab. Hnub no ces kuj yog tias tag nrho cov tij laug txiv hlob txiv ntxawm tej muam tej sawv daws coob coob tag zog tuaj pab wb tus kwv rooj tshoob na, zoo siab tshaj plaws. Xav tias yuav muab tsom tsom rau hauv no cia rau kuv tus kwv nkawd tau saib na yom. Ib yam tias nws tseem hluas hluas, nws tseem me me tsis tau paub tab ces nws xav tias, nws xav tias yog kawg hais tias muab tsom no rau nws thiaj pom tias sawv daws pab pab nws thiab yom. Ces zoo siab tshaj plaws. Pais lawm. Pais nce tsheb rov qab mus tog. Tam no ces peb noj mov tag, noj mov tag ces yuav npaj tawm mus. Yog xav lub koj tsis tas muab ntsaws li koj li os, saib nws tawm nws ib los kav liam mas ua koj su rau. Ces lawv xav tias ntshe niam tais Ntsuab ntawd muaj me nyuam cas. Sawv zoo zoo las, kho ces sawv zoo zoo las. Xyov ua cas. Tsis paub li as. Wb tuaj txog lawm. Nce tuaj liab pag saum no tug. Hais tiag tiag. Txog niam tais lawv lub tsev. Cas puas nce toj heev mus no li os ntuj. Nyob zoo lub sij hawm tshiab na, tam sim no ces peb tuaj txog kiag lub zos Xam Mos na. Lub zos no mas nce toj kawg nkaus li thiab. Nyob puag saum ib nta roob, cov me nyuam ab naib mas nyob coob tshaj li, tuaj nyob tod coob coob no. Tab tom los npaj txhij tag yuav mus. Nej tuaj ces los tom tsev. Tuaj txog pem no kuv neeg pem no. Tus ntawm no tus niam dab laug. Zos no mas nce toj tiag tiag lawm, txoj kev peb tuaj ces nce puag hauv no tuaj, txoj kev tsheb nyob puag tim no, puag tim qhov av liab liab tim no. Ces saib, mus hauv tsev kiag. Lawv kuj tuaj nyob tos coob coob kawg thiab. Cov me nyuam ab naib no kuj tuaj nyob tos coob, coob tshaj plaws tuaj xauj thiab. Nkaj Loog los. Ces niam tais Ntsuab nqa khau. Txhob tsuaj, hla kiag. Tam no ces kuj lawv nkag los lawv kuj tsis muab rooj thaiv kev thiab na yom, ces tuaj txog ntua ces kuj es cia li nkag hauv tsev thiab xwb. Tsis muaj neeg nyob pem no li. Tsis muaj neeg nyob ntawm no. Kuv niam kuv txiv tos no nws lub vas ces nrag hav ces nws txawm zos teb pam mus huab pem tom nws yuav tawm toj txiv mus huab theeb ces li txawm tau nkawd me zoo hwb cwm lub chaw mus txuas seeb li cas zoo li os. Kuv niam kuv txiv ntuj tog nkawd txiv tua me zoo hwb cwm tes txhob mus tua txhob li tua kuv txiv Ces tias lawv tsis muaj neeg nyob tos li ces lawv tseem ua li no. No ces yuav los tsab lawm yeeb. Nraug vauv ces tsis paub tsi. Cov hnab, ces nab nqa. Tam no ces nws nyob lawv los hle khaub ncaws ciaj. Nej cov hnab rau khaub ncaws ne. No ces los hle khaub ncaws ciaj, nco nco pa tshaj plaws li. Cov me nyuam a naib los kuj tuaj nyob tos coob coob thiab. Sawv daws nyob tos thaum ub peb kuj tos tos thiab. Ncho pa mas coob ces ncho pa no. Ntxawm, koj hle tais, muab hle ces tais kiag cia, muab tais kiag. Tiv nyab twb nqa. Tus no yog lawv pog.